Ten ten. Jako overacting. Hey everyone, welcome back to my channel. Appíng silo appíng lusudung, appíng ila dupe, ngo appíng ila dung, odokké kompa darap tung brush trush koriyela, odokké donyi so vitamin D ém lalu bana. Odokké kangko toka ira. Amlokhi dek kodung. Asar pé moya, éré pak dung. Éré pak dung. Mane size dé ajira kato. Tina. Thumbnail lom kangil kinungi pemang sage silok video sé okoror kihor uporot ase. Odokké guys, gatsum excited ladung, odokké video sé miss kormapé katíl lutok, nolum léngkan biye baru. Odokké guys, katíl lutok. Pasinda apin dopam nirubong, rorok apin, kato kokko item. Ida hoise, ida tala banna kokki, guti alu émna, ki asile heitu, ida kum lagan. Gena kokki bhaji torke tului lasar, odokké gajor ekta ngo. So guys, dopop. Ara ara dik thanda ra bil ngo moro so jolen gel doru. Kiri yakan apin kato. Síkír din to sago sa ampa moro ro gílen gel apiném toron comment kori lubilangkai. Ngo tu lor sém gílen gílen gel doro. Ukum to rungom pukhri tala ro jom gel doro. Odokké su room sé tu adgara thandara. Karon ira tin toliya ghor, ngolu kaigar so dudak do, dudak na. Odokké ambi síkír da gasum. Gorom din to kintu aira kenggu paira. Ansu dak thandara. Odokké silo thumbnail lom kangil kinungi pemang sage silo video sé kihor uporot ase. Odokké guys, finally nolu pal léngkaiye, noluk ayang kokki ida hopun sém purtu ngokké. Odokké guys, finally ngokké Google AdSense gurung kubong. Wow, gasum apolung ngo proud feel korisurung je mamange ki ngokké pak édémpé, mane ngo express korilama pirung ngok mapodém guys. Odokké nolu pal léngkan biye Google AdSense dém. Appíng kinai dupa, odokké ngok maponam dém ngo nolukké share kori pam napa ngo video sé moro. Odokké léngkan manggomé airak baru émdaggom ngok phalor pora ngo léngkan dung ngok mapodém noluk logot lopak share kori luru boda. Odokké guys, nolum léngkan yebong. Ten tena. Tiri, tiri, tiri. Katok Google AdSense ulta, ulta pelen dei. Odokké ektang ko tiri phalei tong, karon appíngé okai ko gift hoiba, okai parcel hoiba, appíngé khuligel kapam na khujuli type durang mali. Are pila ngo pa ajo ko khuli lik tabo, kintu it side da, ida side sé khuli penam dura. Odokké baki idém pira Google AdSense. Odokké lamkura tu okko sin kamang. Amin dung, ngok amin dung, ngok dolurok amin, pin code sin code dubona. Odokké ara okko okko dun dun balangkan ipa. First phali polei, idém phali likdan babo. Odokké cake sépak phali penam. Mapo. Odokké last ide. Ida last okko duron ngo pa kinmang, but first time kangkuru tu. So, orem birak aji kangku. Odokké ida seal dung. Odokké ida kai number lekhi ledung. Odokké ada sokko du léngkan biyé nolumpa. First ngo kapo éna, okko okko du. Émpé lapak panam, lapak panam mane ngo pa kinmang, bas lapak tak. Kodam kanai pam napa lapak tak, odokké idémpé pa kala dagai idémpé. Édém bana, odokké kunai, phalé luktago, sala so, émpillu. Odokké guys, thank you. Welcome, your Google AdSense or AdSense for YouTube account is not set up the review payment yet. Please follow the instruction on the verification your address. Oh, thank you. So finally katakbo. Ido kai pin code dung ada ada. Odokké édém léngkanna pamang noluk agot lo. So idokké édém léngkanna, léngkanpé. Ida idém birak, oh ai, rong birong. Moja dai, coloring, question kinma. Pin mamna lagla lo tu, pin code sage. Ida alas pin code dung. Okay. Kato. So finally guys, odokké thank you so much appíng kolopé. Noluk karone je, noluk karone ida Google AdSense gídungku silo. Odokké guys, gasum mopol dong. Odokké karone sama paya bitul gílang. Odokké ajjoko over acting obilung, karon moponam dok besi de. Mane, adung mopolung ki ngo okolu name kinsela bilung. Odokké guys, thank you so much.